Rero bakunze Samuzozi TV mbanje kubasuhuza nizera ko bimeze neza, bibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira mukomeze kubonera amakuru ku gihe. Uyu munsi tugiye kureba bimwe mu byaranze iyi tariki ya 20 z'ukwa 10 mu mateka. Twinjirane mu byaranze iyi tariki mu mateka y'isi. Ibintu biba byarabaye kuri iyi tariki mu myaka yashize ni byinshi cyane, ariko uyu munsi nabahitiyemo bimwe mu by'ingenzi bidateze kwibagirana mu mateka y'isi. Tariki 20 Ukwakira ni umunsi wa 293 mu minsi igize umwaka. Hasigaye iminsi 72 uyu mwaka ukagera ku musozo. Uyu munsi Kiliziya irizihiza Mutagatifu Adeline. Bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka, kaduhera mu 1883 igihugu cya Peru na Chile byashyize umukono ku masezerano yatanze intara ya Tarapaka asoza intambara yiswe War of the Pacific. Naho mu 1944 igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviete na Yugoslavia babohoje umujyi wa Belgrade wari umurwa mukuru wa Yugoslavia. Naho mu 1947 Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Pakistan byatangije imibanire ishingiye kuri diplomasi ku nshuro ya mbere. Naho mu 1952 Guverineri w'Umwongereza Elvin Baring yatangije ibihe by'umukwabo State of Emergency muri Kenya, maze hatangira guhagarikwa abantu benshi bakekwaho kuba mu buyobozi bwa Mau Mau. Mu bahagaritswe harimo Jomo Kenyatta waje no kuba perezida wa Kenya. No dukomeza mu mwaka w'1960 Jean Christophe Matata wabaye umuhanzi w'icyamamare mu karere k'ibiyaga bigari nibwo yavutse. Rero dukomeze mu mwaka w'1962 perezida w'Ubufaransa Charles de Gaulle n'uw'u Rwanda Gregoire Kayibanda basinyiye amasezerano y'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi. Rero dukomeza mu mwaka w'1977 indege ya Lynard Skynyrd yakoreye impanuka muri Mississippi ihitana umuhanzi Ronnie Van Zant ndetse n'umucuranzi wa gitari Steve Gaines hamwe n'uwitwa Kaize Gaines, umupilote wayo n'undi muntu umufasha. Naho mu 1990 nibwo nyakubahwa Paul Kagame yageze mu Rwanda, aho yari aje gukomeza kuyobora urugamba rwo kubohora igihugu nyuma y'uko abari bayoboye urwo rugamba bari bamaze kuraswa n'umwanzi. Rero dukomereze mu mwaka w'1991 inkongi y'umuriro yibukwa cyane mu mateka nka Oakland Hills Firestorm yahitanye abantu 25, isenya amazu agera ku 3469 ndetse utera igihombo kigera kuri miliyari 2 z'amadolari y'Amerika. Naho dukomeza tujya mu 1996 hashyizwe umuryango w'abanyeshuri barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Rero dukomereza hamwe tureba bamwe mu bavutse kuri iyi tariki 20 z'ukwa 10. No mu 1936 Abu Musabi al-Zarqawi, umugabo ukomoka mu gihugu cya Jordan wakoreraga umutwe w'iterabwoba wa Al-Qaeda. Naho mu 1988 Candice Swanepoel werekana imideli ukomoka mu gihugu cya Afurika y'Epfo. No tujya kureba hamwe bamwe mu bitabye Imana kuri uyu munsi. Mu 1964 Herbert Hoover wabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nawe nibwo yitabye Imana. Rero dukomeza mu 1984 Paulo Dirac wari umuganga yanabiherewe igihembo cyitiriwe Nobel nawe nibwo yitabye Imana.
Rero aya ngaka akaba ari umunsi mu mateka mwagezwaho n'icyaku cya Samuzozi TV, mbibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo mukomeze kubona amakuru ku gihe. Thank you.